Angerlarujuk angalalluni imaattoq naggueqatigut qanittut ineriaaseqarnersut. Taava oqaluttuassartaa paasillugit nuannertorujuuvoq pissarsiaqarnarlunilu. Paasillugit aamma qanoq ima kulturiminnut aallussilertiginersut. Ima oqaatsitik taakkua ima sanngiiffigigaluarlugit kisianni ima kulturi allat soorlu arlaannik ileriaasut soorlu qilaatersortarnerit, torlorsortarnerit tamakkua aalluttorujussuanngorsimavaat, taannartaa usornarpoq. Ilisimatusarfimmit inunnik isumaginnittunngorniartut Canadamiittumi Carleton Universitetimiinnerminnit Islandimilu angerlarsimaffeqanngitsut pillugit paasiniagaannik oqaluttuartillugit. Ilisimatusarfimmeersut Carleton Universitetimeersullu suleqatigiinnerisigut paasiniaasut angalapput. Inunnik isumaginnittunngorniartut moduulikkaartumik atuartitaanermikkut nalunaarusianillu atuarnermikkut nunat tamat akornanni suleqateqarnissamik atorfiligassaminnilu attaveqaqatigiiffeqarnissamik piginnaaneqalersinniarneqarput. Taamaattumik una ilaatigut nunanut allanut angalasinnaasartut. Inunnik isumaginnittunngortussat pingasut ningiuallu oqaluttuartilaarlugit. Ilisimatusarfimmi bacheloritut susaarukiorinngorniarneq atuarneqartarpoq ukiuni pingasuni affarlu. Taava ukiut pingasut naalernerani ilinniartut angalasinnaasarput. Tassani siunertaasarpoq nunani allani pingaartumik Issittumi susaarukiorinngorniat atuarfiit imaluunniit sulianik tunngasunik paasiniaassallutik. 2014-imi toqqarnikuuarput Ottawami Carleton Universiteti. Pissutigalugu universitetimi tassani susaarukiorinngorniat atuartarput. Aamma naggueqatitta inuit kattuffii arlalissuit Ottawamiipput. Taamaattumik taanna toqqarparput. Tassa aallarpugut Nuumminngaanniit marsip arfernganni taavalu uterluta 20-ani. Aallartinnata pilersaarusiungaatsiarsimavugut atuartitsisut Ottawami Carletonimiittut pilersaarusioqatigalugit. Tassani siunertaammat atuartugut atuarfimmi atuaqataallutik pisussaammata taavalu aamma namminneq saqqummiisussaallutik. Islandikkoortussaagatta iluatsillugu ulloq ataaseq susussaageriaratta takuniagaqarsimavugut, tassalu meeqqat ajornartorsiutillit illersorneqarnerat qanoq Islandimi ingerlanneqarnersoq paaserusussimavarput. Taavalu aamma angerlarsimaffeqanngitsunut neqeroorutit assigiinngitsut takorusussimallugit. Tassa Islandimi angerlarsimaffeqanngitsut paasiniaaffigigatsigit imatut inerneqarpoq soorlu Islandip Reykjavikip kommuneqarfianinngaanniit ikiorsiissuterpassuit angerlarsimaffeqanngitsunut tassami tunniunneqartut arlalissuusut. Soorlu eqqarsaatigigaanni Reykjavikimi inuit immaqa 118.000 missiliorlugit inoqariarami ilaa. Taavalu paasissutissat 2002-meersut imaapput angerlarsimaffeqanngitsut Reykjavikiinnarmi inuit 70-it angullugit angerlarsimaffeqanngillat. Soorlu kisitsisinngorlugit ikippasilaarput. Taavalu ikiorsiissutaasut soorlu angerlarsimaffeqanngitsunut neqeroorutaasut assigiinngitsuullutik qulaaluat ilaa orninneqarsinnaasut. Taavalu torrattorujussuarmik iliorsimagamik soorlu angutinut immikkoorlutik, arnanut immikkoorlutik, taavalu aamma agguataarneqarsimallutik kikkut pisariaqartitsineruppat, ilaa soorlu atuisut, imerajuit, soorlu ikiaroorajuilluunniit immikkoortinneqarsimapput angerlarsimaffeqartillugit taamatut. Taavalu aamma saniatigut arnat taamatut aaqqissuussivigineqarsimallutik. Angerlarsimaffiillu tamakku assigiinngitsut aamma pulaartitersimavagut. Taava torralaartorujussuaq takuarput, soorlu inissiorsimagamikkit containerinut eqqaanalaartut kisianni soorunami kiassarneqarlutillu taavalu nerisassiorfiusinnaasut anginngitsunnguit. Taakkunanilu inissiani ukioq ataaseq ineqarsinnaallutik, taassumalu ukiup ataatsip ingerlanerani inuit taakkua periarfissaqarput ilaa soorlu soorunami allamik inissarsiornissaminnik. Imaattoq. Nunavut Siunissami kollektivimi pulaarnitsinni paasivarput ilinniartut inuttutut tiimeqartarsimasut soorlu ilinniarlugu oqaluttuarinnik saanertik, kulturitik, taavalu oqaatsiminnik ilinniarlutik. Imaattoq. Ilinniariartortartut tassunga inuttutut oqalussinnaapput ilaalu oqalussinnaanatik. Taava ilinniarnerminni tassani ilinniartarpaat qaffassarlugit tamakku ilisimasatik. Taavalu aamma saniatigut qanoq inuit kulturikkut ilisarnaataannik soorlu ilinniartarput torlorsorlutik, inngerlutik, sinnassaallutik, ileqqorsorlutik, inuit pinnguaataannik ilinniarlutik. Aammalu sanasarsimapput soorlu pinnersaatit, ulut, pakkat, trummit, imaattoq. Pulaarnitsinni paasivarput qanoq inuit kulturertik ilinniartigigaat angerlarsimaffimmini illoqarfimmut angisuumukarlutik kinaassusersi soorlu ilinniariartorlugu suminngaanniit aallaavitik. Atuarnerminni tuluttut oqaatsit atortarpaat, kisianni inuttutut tiimeqaraangamik inuit oqaasitik atorlugit ingerlasarput taanna tiimeq. Taava malugisimavarput pulaarnitsinni taakkua naggueqatigut inuusuttaat ilai oqallorinnerupput ilaalu oqalussinnaanatik, taamaallaat qanoq nalunanngitsuaqqat kisimik atorsinnaallugit. Naamik malunnarpoq qanormaa ukua angerlarsimaffimminni inuit oqaasii ilinniarsimagaat pikkorinnerupput. Taava angajoqqaavisa ilai aamma inuit oqaasii atorsinnaasimannginnamikkit ilinniarnissaannut periarfissaqanngillat. Nunavut siunissami pulaarnitsinni aamma atuaqaterput, angutitarput aqartittunut peqataasimavoq. Qangagooq nukappiaqqat aallaamavallaaleraangata, pequerpallaaleraangata arnartaasa aqartarsimagaat qititsillugit, assatik pattallugit, qasusarlugit, taava sukkaliartorlutik, ikiliartorlutik. Taava taamatut qitereeraangamik aallaamajunnaartarsimasut qasulerlutik. Nunatsinni atugassaaqqippa? Suu. Soorlu sukkut atussagaluarpigit? Arlaatigut una imaattoq. Kalaallit kulturimi ilinniarnerani aamma ilanngutassaasinnaavoq. Ilisimasaqarfiginnginnakkit uanga taamaattarsimasut. Inunnik isumaginnittunngorniartut Canadaliarnerminni Islandimiittumi Reykjavikimi kommuni pulaarpaat. Tassani angerlarsimaffeqanngitsunut tunngasut oqaluttuarineqarlutik. Reykjavikimi arnat 20-30 procentii angutillu 70 procentii angerlarsimaffeqanngillat. Taakkununnga unnuiffissat qulingiluat neqeroorutaapput. Una atorneqarsinnaasutut tulluutikkaluarpara soorlu taakkua containereeraasannguit ila aamma periarfissaasorujussuugaluarpoq arlaatigut maani nunatsinni taanna koncepti atorneqarsinnaannginnersoq. Taavalu aamma paasisatta ilaat taavaniinnitsinni imaappoq angerlarsimaffeqanngitsut ilai soorlu atuisuugamik ila imerajuttut soorlu taamatut. Taavalu angerlarsimaffippassuit taakkua imaluunniit qulaaluat taakkua ilai soorlu malugisimaarluniluunniit orninneqarsinnaagamik. Taavalu maani soorlu kialaarfimmi imernikut imaluunniit ikiaroortut soorlu tikilluaqqusaanatik taamatut inernileraanni. Suu, una pulaagarput angutinut inuusuttunut naatsorsuussaavoq. Inuusuttuaqqanut 16-iniit 20-nik ukiulinnut. Illungaatsiarsuaq immikkoortortalersorsimavaat 30-t tassani unnuisinnaapput. Taavalu aamma inuusuttuaqqat taakkua imatut immikkoortitaarneqarsimapput, suuteqanngiivissut, ornitassaqanngiivissut immikkoortillugit soorlu ornigutiinnarluni unnuisinnaapput. Taavalu ilai qaammatit pingasut ineqarsinnaallutik tassani. Kisianni piumasaqaataallunilu taakaniiniarunik, taakani ineqarlutik. Piumasaqaataavoq soorlu tassami ulluinnarni suliffissarsiussasut imaluunniit sulissasut taavalu ilinniagaqarnissamullu piareersarlutik. Ullukkullu ornittagaqarlutik tamatuma saniatigut sådan et dagcenter, ila ulluinnarni sammisassarpassuullutillu tassani soorlu ilinniaqqinnissap tungaanut suna sammivik toqqarusunnerlugu tassani paasineqarsinnaassalluni. Taava sivisunerusumik aamma ineqartoqarsinnaavoq, tassalu ukioq ataaseq angullugu tassani ineqarsinnaatitaallutik. Sulisoqarput tassani aalajangersimasunik soorlu socialrådgiveritut naammassinikut. Sullissisorujussuullutillu ikiorneqartarput tamakkua angutit inuusuttuaqqat soorlu suliffissarsiornermut atisalersorsinnaallutik soorlu kusanalaartunik tamakkununnga suliffeqarfinnut oqaloqatiginnikkiartuleraangamilluunniit. Nerisarisaat aamma akeqanngillat, tamakkua soorlu makkua organisationikujuit tunissutigisarpaat tamakkuninnga sullissisut, taavalu Ottawa Kommuneqarfiisa aamma tunniussisarlutik. Immaqa siunertaa pingaarneq imaattoq. Pissarsiaqaatitut isigisara unaavoq, inuit nunamut piginnittussaaqataanerat imaattoq. Piginnittussaaqataanerannik isumaqatigiissut atatiinnarnissaanut taanna ima suliniartuugami. Taava ima nunamut siunissavummi oqaluttuarfigineqarneq malillugu taamanikkut 1700-kkunni englanderit Canadamut nunassinnialeramik ima isumaqatigiissutigisimavaat, englanderit nunamik atuisinnaallutik, taava atuinerminni aamma akiliititut imaattoq. Indianerit First Nationini taaneqartartut taakku inuuniarnerannut ikiuuttussaallutik imaattorsimagamik. Isumaqatigiissuteqarsimagamik. Taava taanna eqquutsinneqarsimannginnami taamanikkut englanderininngaanniit. Taavali inuit eqqaaneqanngivissimallutik ima isumaqatigiissuteqarnerminni. Taava taanna tunuliaqutigerpiarlugu taanna pilersinneqarpoq imaattoq NTI. Isumaqatigiissutit taassuma imaattoq. Qanguma 1993 pilersinneqartoq. Ataannarnissaa inuit nunamik piginnittussaaqataanerat. Nunamik piginnittussaaqataanerat imarivaa inuit ima nunamik pigisami qanoq atorneqarsinnaanera qaqugu piniarsinnaanerlutik tamakkua nammineq aalajangertussaallugit. Apeqqutigilaarlara taanna iluaqutaarpasippa naggueqatitsinnut? Malugisaqarpit arlaannik iluaqutaasimasutaat, sukkut iluaqutaasimava? Soorlu ICC-mut pulaarnitsinni aamma paasivarput inuusuttut risikogruppimiittut angalatinneqartarsimapput arlaannik piniartinneqartarsimapput namminneq nerisassaminnik. Taava taakku ima piniakkatik utoqqarnut ima pisarinikuusatik utoqqarnut nerisassatut tunniuttarsimallugit. Taavali sinneqarunik toqqortarsimavaa inuit pissakittut aallersinnaasutut. Inuit pissakittut aallersinnaallutik. Taava taakkua paktuutit qanoq taasaraluarnerpaat? Paktuutit taanna, taakku ukua suna imaattoq sammigaat, suliarigaat? Siunertarivaat nunap inoqqavi arnat. Imminut tatiginerulernissaat, taava inuiaqatigiinni aamma sunniuteqarnissaat, taavali imaattoq. Ja. Ataatsimut taama isigalugu taamatut suliniuteqarput. Taava ima pilersaaruutaanikuunngikkaluarama taakkununnga ima nereqatigiittunik ilaanissatsinnut. Taava naatsannguamik oqaatigissagaanni illit suna eqqaamanerpaaviuk? Angalanut kingumut eqqarsaatit illit suna eqqaamanerpaaviuk? Paatsuutikkinnut qaaqqisaagatta taanna pilersaaruteqarnikuunngikkaluarami. Taava organisationit arlaannut pulaarnitsinni siulersuisut ilaa naapikkatsigit. Taava ilaatinnialeriasaarmitigut. Ilaanni ataaseq 1000 kroneqaraluartoq taava akeqanngitsumik ilaatitaalluta tikillooqisaasorujuulluta nuannersumik. Taava taanna nereqatigiinneq aallartilermat ima arnaq qiniutigaluni, inuttitut oqalilluni ima qulleq siulitta atortarnikuusaa taanna ikiutigalugu qinulluni imaattarpoq. Tikillooqisillunili ima aallarniivoq. Taanna tupinnalaartorujuuvoq nuannertorujuulluni taamatut aallartinnerat. Taavali ima taakku nunap siunissavimmi ilinniartut qanoq aallussitiginerat takillugu nuannertorujuuvoq tunuarsimaarnatik imaattorsin qanoq. Kulturertik takutikkusullugu, ilikkakkatik takutikkusullugit nuannertorujuuvoq tamakku takillugit.